dame ni debatana sumurun sian saluhuna roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani di batadi kita imana tersurat di Yohanes bidualu mamuk kamesian ayat 30 rodi ayat 30 songonoma hatani di bata. Asa dina makatahuni ibana toro ma gabi porsia di bana. Duido Yesus matuakka jahudi naung gabi porsia di ibana. Molo miak kamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiaku. Dugita damu namana sitongi jala paluan dina sitongi mahamu. Jadi dia lusina sida maibana nin nama pinopar ni Abraham lohami. Dangdung hame mengaduk di halak. Buasa do konom paluang mahamu. Dungi di Yesus mamangalusi na tutusi tutudo na hundoko tuhamu hatu bani dosa do genuk na manguna kudusa dada to tongkot di bagas anggu hatuban anahido di sitotong molo di balua anahihamu nama dua situtumam ima sahana dia makadonga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita namardongan puda. Adong sada keluarga namora. Jala keluargaon terpandang do di sada kutai. Jala gudang do nang artana alaya dong ma nang songoni hatuban manang pangurupina nunga 3 tahun pangurupinon di bagasna mangula ulon alay hampir dodak kaya lewat ari anggodang saya marpocaan piring manang galas manang sayadong ma ima barang na nasiga molo di jama pangurupino hampir tiap hari do somoning dung say di payuti tuan non partuban non bingung ma tuan nay di juma jala di dokma Tuhan nai di somma joho ina nunga tulu tau ko huida di bagason jalan nunga tulu tahun huba bereng-bereng alani budak kian akana siga do barang di bagas tahun asal adula hosai marsigan budak karukian mono boy pangiduakku tuho ito. Asa anggap po di bagasodang songok katu babihu. Alay songon boruk kudoho huanggap di bagason. Songon di anak kok kudoho hubay di bagason. Jala torus do di bereko. Hubay ko sehera burukku nang songoni huhapor sedo. Nang hebeko papiangkod do di atas meja. Songonido nang akka si panganon dakya upapuli pusung-pusungi ho. Nin nama tuhatoban nai di bagasan tiki manete ma ilu ni hatoban nai manete ma iluna jala di bagasan las ni roha maibana jala di bagasan semana memana mula ulona jala totong maibana ima di bagasan nong didok gabi songon iana konna ibana mamuka sianima gabi dakyabi salah mula
Mamukka sianima dangadong bimarpoca piring do galas. Jala mamukka sianima nang gabelam yes ma bagasna jala lam tabu-tabu masih panganon na masakan na jala songonima nang diakka ulaw na asing gabe lambagak. Diamak kadonga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus molotai dan siap baritai ternyata ketika orang itu menganggap dirinya Allah masih hamba dan budak, melakukan tugas dan melakukan pekerjaannya penuh dengan iman akhirnya biar jala dangadong di bana kebebasan do kemerdekaan jala dang bui imana berkarya dang bui imana mabain lam tutabuna dengan saya terkungkung ma ibana di bagasan pemahaman ima hatuban pangurubi alai ora didok tuan nai gabi songon anak songon buri mana di behun di lain imana di bagas neng sehingga dia juga berubah menjadi bersemangat dan semakin dekat dan semakin akrab kepada tuannya dan anak-anaknya. Gabelam rosuma, gabelam ulima parsaulani, gabelam tabuma ala dang adong bicara, dang adong bekat lahu imana kengani madok hatuan alai nunga di balua gabi songon anak ibana di bagasna sehingga dia mampu melakukan pekerjaan itu dengan tanpa tekanan. Alan dia makadong asaha porsyaon imana tidak di bagasan turpu taon. Tau jima jo mamereng siat turpu kodong torop halak manghuto Yesus di uji Yesus do maban evaluasi tunasida. Boasa ihutonon nasida Yesus diduk Yesus ia harorona tu portibion ubain na gabi jolma ibana ubain na ro ima nakaningani laho palua laho memerdekakan asa jolmai haroroni Yesus tu portibion dan adombe nasomalua jala bebas masian nasa si bolis do nasa si anakka utang ni dosana. Marhitiru dia makadongan molo menarik si tuturo di bagasa turpu taon. Dirok di bagasa turpu taon sada gabi ko baran di lehon tunasida na tutu si tutulo hata kon ninna tu kata Yesus Kristus. Dia may di ayat 30 dok hatoban ni dosa do galup na mangunahod dosa imahala na mabay dosa gabi hasomalan na soolo mana poti dosa alay nunga tutu dilihoko dirim di merdeka ka Jesus odo na balka nunga tapasa dirita asa di palua Jesus nunga madok tu hita so na di ayat 30 nau pinaluana jala nau gabi diba kita iana kon alai say girgirdo behita gabi hatuban girgirdo behita gabi budak lo muaddo pero hatta gabi hatuban nunga di palua Kristus sita sedusa alai lo muaddo pero hatta tinggal di bagasan dosai ala tagudo tahilala dosai dalam masa tabu tahilala pabahinan nang di akka pangalako nang di pabahinan si ganupari. Taida ma ngulutai saya to kita diperbudak jana to kita iman akaningani alani nama roha hatubani gabi di hatubat dosai kita. Alay molo didok Jesus di bagasa turpu taon ima aha masih bahenot ta asa tatada hasitongani
jalami yang didapat tita kemerdekaan na nilium ni Yesus. Di ayat 31 didok molomia kamu di bagas kataki sitong mahamu gabe sisiaku. Dungita damu nama nasitongi jala paloni nasitongi mahamu. Lapatan na isime ima Yesus ikomia kita di bagasan Yesus atanay. Jala memang di buku Yohanes saya didok denang di Yohanes 15 hata mian tinggallah di dalam aku mia mahamu di bagasan au. Songon ko barang tudus ima rating dohot bonana rating do pokokna. Tudus dui rating dohot tu pokok nai ia ratingi ikoloko dui tu batang nai tu bona nai asa marparbui jana asa bui mangolu ratingi sian bona nai do siap batang nai. Labatan na molo sirang do gabi kering do gabi mati. Molo sirang do gabi diperhatudus me ima rating nanaing tutungon asadang marlapata bin alai ko pisahono be ido nama sai bagas ikon husorota di bagas rohata ikon tarida mahalak nanian mono mian dihita di bagas Yesus mian dihatani Yesus namar lapata doi ikko burcu hita tumangihon dohot mangulakon hatani debata. Itu benar di Rom 10 ayat 10 piti. Dia mention nama nangihon doro haporsia. Manangihon dos doi nama jahat. Nama nangihon dos doi na tumangihon dos doi ima naolo maniop hatani debata. Asa namia di bagasa katan di batadang cukup holan ubigi manang maca alek kuringgas meida mangguruhon sigado pare. Imata dana tutu si tutu hita gabi sisian. Asa halak sisian na ido na olo marguru songon parguru malui asa gabi mana takas di boto hitangi hodok di parguruhon. Molo so olo be marguru nang olo be gabi sisian nang nasota madui. Ay sisian ni Yesus iba namar lapatan nidok sisian na hita ikut torus manorus dan olo masohot margurba jaha mempergumulkan mengguru kata ni debata di bagasan muruna asa dung diguruhon ima tadok rupane di pahusor-husor di peok mahatai lah songon natadok hata di peok nai ima diulah. Na mangulakon ima asa takas do di bagasan nguluna gabi silau katai mahamu dakola pananginangi ninna. Jala halat na mertua ima halat na mangulakon hatari debata. Namar lapatan dui ima halat na olo mian di bagasan ibana. Jala tatiyo mai mian tinggallah di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu akan menerima upah. Namangi urendo hono turbukon do ima asam ia haluauni kemerdekaani dangalani malotte do alani guguta. Dangalani parmudarota. Molota hilalape kemerdekaan bangsa kita, kemerdekaan Republik Indonesia malua siap parhatobana itu adalah harus kita sadari sebuah berkat dari Tuhan. Kedohono tadi pasu-pasu. Jalan moro di bagasa 10 tahun, pabuah haduauni dana alami permudaran, malang alami keturunan. Nampe di dok nasida do memang, ai pino parnisa Abraham dohami. Buasa dohomu, padua mahamu. Di rohana sida ala pino parnisa Abraham na sida gabi otomatis macalo haduauni siti bata. Imana sidip juga bisa tado kesombongan rohani. Nagoda kalak nama kilalakon kesombongan rohani terlumo bimategoran ni Yesus tu alat Yahudi ala seyok pino parni si Abraham alain tawuhi dohata ni Yesus dia di Yesus mana sida
Pabuanasa na mangula hudusa hatuban ni dosa dui. Takas me de Pulau Pati. Lapatan na di si asa halak na mangula hudusa hatuban ni dosa dui. Alai halak nau pinalua, halak nau merdeka. Ia me ima ikut takas do di ibana. Sada pangatusiot urang adombe nama kilala alana pinopan di Abraham. Alain komakilala do hita ima alana porsia do di Yesus. Aluau nata tali dengan ani permudaro. Aluau nata tali bahkan di dok rupani dengan ani Abraham. Alai kualitas ni haporsia ni Abrahami. Aluau ni dah dapat tite alani prestasi. Dada alani prestise ini. Alai kodohono tama kemerdekaan itu diberikan kepada kita, kepada bangsa kita adalah karena anugerah Tuhan sola gratia. Nah di bagasan Yesus nata jala nata hapursi. Asah kemerdekaan ni bangsot tapi di batado na paluaw. Di batado na mangalehoni marhide ima ka para pahlawan ta, aka pijuang ta, asai kodohono ta do unang magopo ima perjuangan nasida. Alai ta isima ima kemerdekani marhide roha. Dia me songon dalata mabain tanggung jawab ta mengisi ima marhide tanggung jawab halak nau pina dua orang-orang yang berkarakter manusia yang sudah merdeka. Dangbe pangalaku ni hatuban. Ay molo pangalaku ni hatuban ikosay di awas-awasi. Molo pangalaku ni hatuban ikosay di bebe-bebe dui. Alay molo pangalaku ni anak ni dibata halak nang merdeka, dia mampu berprestasi, dia mampu melakukan segala pekerjaan dari ketulusan dan dari iman hapusial nama kilalakon halak naung porsia jal nama muda wasakan diwata ima boy manguda di bagasan tulus ni roh di bagasan ima pakelalaan bahwa bekerja adalah untuk kemuliaan Tuhan. Jadi nang si awas-awasan kan orang ini batang. Tetapi anak Tuhan berkepribadian yang bertanggung jawab. Nangyu madiawak kedua saha porsiaw nang dohonon diturpukod tu hita ima tanggung jawab ni akajolma nau merdeka. Ido nabalga. Molo di Roma onom ayat 10 ayat 22 ay dung maluha mo siya dusa, gabi tuduk mahamu mangoloy hati kurani. Dung maluha mo siya dusa pangoloy di bata mahamu. Adong maperwim na di tuhanguluan. Jala tarida malisi ima, molo di palua di bata hita dada alani hamalo otay. Marinenggo gay pangoloy hita di bata. Tapi kita dimerdekakan supaya kita menjadi anak-anak Tuhan. Unang mapinake haloni manguding hajahaton. Unang mahaloni gabi parbursiran ni sibuk. Unang maalani haluoni jangan kita mempergunakan kemerdekaan kita itu sebagai kesempatan untuk hidup di dalam dosa. Ay tayong umatangujak tahalak ng merdeka malua mesian parhatubanan ni dosa. Alay bibas may ba na mangulawon at kalomo ni rohani di bata. Molo bibas kita mangulawon lomo di bata na pasti dia may masay uli jala masay tabu bahwa kita adalah memiliki sifat seperti orang yang merdeka songo pembahenan ni Yesus. Jala halak naung pinaluanay naung porsia di Tuhan Yesus ima halak
naung mangodu di bagasan hatana. Dang be imana di parhatoba dosa, dang be imana gabe olo di bagasa dosa, ganup halak naung tubuh di badua anahi, ganup halak naung tutu ima masih hohot naung mian di bagasa Jesus, masih hordoma buan akka haluaun tu akka jolma natar buang natar hatuban asa dohot macalo haluaun nasihat Tuhan Yesus. Tong mian mahita di hata ni dia bata asa tung malua si tutu hita ta jaro makadongan haluaun nasihat Tuhan Yesus margogo si tutu meta mangudap kalone laho manulak akka parhatoban adong di Portillo. Nuaing hari ulang tahun jalo utama ima di hari Selasa maneng roon kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76. Tentu hari ulang tahun kemerdekaan 76 tahun taisimai. Dohot pembahinan do tanggung jawab visi dan misi Kristus yang harus kita bawa. Itu halak naung madua, itu halak naung merdeka. Orang yang merdeka bukan sesuka-sukanya, bukan menjadi jahat dan sebebas-bebasnya, tetapi orang yang merdeka dia hidup mian tinggal di bagasan kata dewata. Dia tertib dan dia disiplin dan dia rajin dan dia melakukan aturan dan peraturan. Dia adalah hidup di dalam iman akan tinggal mian di bagasan hatani di bapa atau kemerdekaan di bangsota tadokmai sada pasu-pasu di bangsota halanunga madua ita setangan di penjajah atau halat nau merdeka mahita saluna bebas dan kita adalah menjadi anak Tuhan. Amin. Mulia tema Tuhan, marhiti hatam nabedi payung untuk kami. Asa tunggu si hai makahaluah nabi nasami. Amin.